ТӀаккха Ӏабдуллахь бин Аби Къатадата йоахар аьнна дийцар цо яхилга да из. عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تقوموا حتى تروني وعليكم السكينة. ТӀаккха со ламаз де со хьагӀаттаре, тӀаккха мара хьа ма гӀовтта. ДӀа ламаза къамат дӀадоладеш, берригаш мухӀара хьагӀовтт, гӀовтт бе, къамат даь валлалца вагӀа везаш ма вий хьо. Цудухьа къамат даь даллалца даха, хьа ма гӀетта. Со хьагӀаттаре, тӀаккха соца хьагӀовттаргда шо, аьлар тхога пайхамара. عليكم بالسكينة, сабаре хила деза шоана Ӏибадата. Цудухьа къамат деш хана, ламаз деш санна ладувгӀа дезаш ва хьо, хӀара дош тӀехьа ала дезаш ва хьо. Къамат даь ваьнначул тӀехьагӀа: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم аьнна салот даьккха, дуӀа де дезаш ва хьо, ламаза кхайкаш деш да. ХӀанз вайцига цхьа дукхагӀа болчар деш дац-кх из, из ламаза кхайкачул тӀехьа деш да дуӀа дар суннат да, къамат даьчул тӀехьагӀа цига а доагӀаш да из дуӀа хьа. Цул тӀехьагӀа дехк ламаз да. Цудухьа къамат даь валлалца хьа ца гӀотташ, къаматага ла а дувгӀаш, сабаре вагӀар, из адаб да, ладувгӀаш вагӀаш волча саго де дезаш дола хӀама да из, къамат дӀадоладеш чехка хьагӀатта, ламаза нийсвала гӀерташ вала везаш вац из, тӀаккха уже дӀа къаматага дикка ламаш дувгӀа. Корта Ӏочубелла, къамат даь валлалца цунна тӀехьа оалаш ла а дувгӀаш вагӀа везаш ва хьо, из къамат даь ваьлча салот даьккхе, тӀаккха хьагӀотт.